Diretso, a? Sige. Gatangankanto met ti pantim, adi tibak, adi adda silawna. Tapno makabawi met kaniam, a. Wen, sige, baak, kayatko ata, adda silawna. Tapno pindutem ket agsilaw lattan. Ala, makitam no kuan. Ay na. Uray met awan silawna ata, kinakitam met atan. Ala, di ngarud, nakitam la ngaruden, di pay lang ginammatan. Hey! Nakaturog ti asta. Mapapadukot ti kastoy na, eh. Hoy! Apay ta ka la rummuar? Sumsumro ngamin a di kabusko, eh. Sumsumro ti kabus. Dati ka mga muryotan, sag. Apay, ta ka lang man nagpakastoy. Tattayak pay ditoy. Sika, tatta ka nagpakastoy. Ewan gayam. Sapsapulennaka ni Dimsi Bulate. Delikado ka kaniana. Oo. Apay kano met? Apay ngamin nga suloten pay la ni Mercedes na met. Nagadu nga babbai dita, apay ni Mercedes pay. Suloten nga ibagbagam. Apay sinulotko? Ket isu met ibagbagana kaniak. Nakitanakayo. Oo. Awan met ti madi nga ar-aramidek ken ni Mercedes, a. Adaywam gamin. Kas-asim idi tao. Sangit nga sangit. Madina met kano ngarud kayat ni Mercedes ni Dimsen. Oo. Adiay lang. Apay, a? Ania pay ti imbagbagana kaniam? Adiay lang met ti imbagana kaniak. Kas-asim idi tao. Sangit nga sangit. Agselselos kaniam ni Dimsey. He. Atanto met ngamin, yanto la aramidem. Sukol gato dikki. Sukol gato dikki. Sabana tuyan. Adungig ka man, a, di pay kimmutko. Saka imbagana kaniak ni Dimsey. Adda kano gayumam. Gayuma nga bagbagam. Pagalak koma ti kasdiay. Diak ammo kaniam, a. Bagbagak lang met ibagbaga ni Dimsey. Oo. Rain, rain, go away, come again another day. Rain, rain, go away, come again another day. Little Mitring wants to play, ni Manong ko naman naken. Ay, sino ti mannakkay? Sika, Manong. Why are you so sad, baak? Ania man ti naknakam, ta ag-English ka man ay. Don't talk to me, Manong. I'm talking to Baak. Hey, Baak. What's up? What's up, what's up? Paperkatenkanto pay. Madi nakakatungtungan ata. Sumro kabusna. Apay a diay kabus, Manong? Ay na. Kabus lang, di pay ammo. Ti kabus. Kabusorna amin. Oh, no! Oh, kitam nay. Di pay sumungbat. Kabusorna tan. Oo. Pati siak, Baak, kabusornak. Kasamsampetko pa lang. Why did agurong? Agurong nga ibagbagam? Apay lamais? Where I did go wrong, ti kunak, madina agurong. Dika kami nga aging-English. Nagrigat nga maawatan. Please shout out, Manong. Please shout out, Manong. I don't want to talk to you. Tatay agurong, tatatuyo. Makasitsidakan sa ti lamais. Nakapuy ka lang English, Manong, ibagam. So nga, madi maawatan a ibagbagak. Siak pay tatta ti testingam ti English. Ha? Don't try me. Your nose is bleeding. Wow! Ata lang met ti ammom na English, Manong. Nose is bleeding. Ata ti kunkunakon, Mitreng. Madi mi ammo, di elementary ak, bisin English ak. Sige man ngarud, Manong, adda English ti kawayan. Kawayan? Kaway. Hi! O, di ba? No kumaway ka, hi! O, English. Basic. Kawayan. Kawayan. Ay, wen, nagpayso, Manong. Naglaingka talaga. Kuan a. Best in English ko naman. Sige, damagka pay. Ay, medyo narigat met a. Nalaka la unay diay kawayan. Basta lang ni, hay. O sige man ngarud, Manong, no talaga nalaingka. Ana English ti kabatite? Narigatatan. Kabatite? Basic. Kinderak pay lang ken insuro datan. Okay. Silk squash. Kamag-anak ti karabasa nga squash ken tabungaw. Basta dawasna. Sadiay silk squash. Hala, naglaingka met, Manong. Siak, diak pay ammo adiay, isu nga dinamagko. Now I know. Okay. Nagdamagka pay met a. Adi met narigrigat. Medyo basic lang adi eh. Atoy. Ana English ti mesa, Manong? Misa? Church! Mesa, madi na misa. Ah! Lamisaan kunam gamin a. Tagal-Tagalogenakto met ket best in English ato, inakapayak Tagalog. Lamesa. Kasi ni, long table. Long table ti lamesa. Tama. Ni ala, nagsao ni Bakan, Manong. Sige, sige, ag-English ka pay. Ana ngarud English ti bassit na lamisaan? It's very basic to me yan. Bassit ti lamisaan. Small table. Small table. Kasano, Manong, no awan ti lamisaan? No table. Ay, kasdiay. Kasano ngay, Manong, no agar-aramid ti video toy lamisaan? Napakasimple naman yan, ading. It's very basic to me. Siyempre, table of content. Naglaingka talaga, Manong. Pabilbilbennak pay talaga. Atoy, lesson. Ana English ngarud ti bayog? Wait a minute. Bayog? Apay kitkitam ni Baak, Manong? La, madi na ammo, agpatulongon ya. Eh. Sabali la ti damagem. Damdama, adda makaunget na. Apay makaunget ni Baak, Manong? Ana connection na ay bayog? Uh-oh. Ibagamon a, Manong, no ana English ti bayog. Last na ato na damagkon. Kayatmo talaga maammuan. Baak ti English ti bayog. Bayog, baak? Payso ngata diay? Ukis ti sapam, Manong, naglukoka talaga! Apay naglungkotka, Baak? Huwag ka na malungkot. I have surprise for you. Here, oh. Magugustuhan mo 'to, sigurado. Sana all. Sukat mo, no ustom. Wow! Isuot mo ata, no ag-date ta. Ana, ana kayatam? Baby back ata. Mayat, nakursunadaak. Alam mo la gayam ti kayatko, ya. Kaso, ay kayatko, mo diak maala. Uh-oh. Unang sahod ko ata, Baak. Isu nga inggatanganka, imbis na pantik ti iggatangekko, inun-unaka pay. Ti madika pay la agpanpanti, a. Ala, agbalin latta met a, Baak. Basta sika ti kaduak. Ngem no sabali ti kaduakko, agpantiak, a. Isu a? Sige. Gatangankanto met ti pantim, adi tibak, adi dasilawna. Tapno makabawi met kaniam, a. Wen, sige baak, kayatko ata, adda silawna. Ta no pindutem ket agsilaw lattan. Ala, makitam no kuan. Ay na. Uray met awan silawna ata, kinakita mo tatan. Ala, di ngarud, nakitam la ngaruden, di pay lang ginammatan. Ata ka manen. Kabali man rumrummuar ta ngiwatmon. Bagim latta ta, Badomon. Makadamdama, sabali pay kasukatna ata. Uh-oh. Ala, baak, papananmon ngay? Itedmo la ken ni manongmo atan. Imbag la nga adda tinayonna diay labaanna. Uh-oh. Ala, apay gamin nabanggit-banggitna pay la nga diay silaw-silaw. Nakaunget tuloy. Mapanen ket. Gusto mo ng instant shine sa paint ng motor at sasakyan mo? Itong GR4 Ceramic Wax Spray ang gamitin mo. Ito ay nagbibigay ng matibay na proteksyon laban sa dumi, tubig, at UV rays. Kaya mas tumatagal ang kintab ng sasakyan. At nagbibigay rin ito ng glossy at makinis na itsura sa fairings. Kaya parang laging bago ang pintura. Dahil dito sa GR4 Ceramic Wax Spray, hindi mo na kailangang gumamit ng maraming produkto para makuha ang magandang resulta. Nakatipid ka na sa oras, nakatipid ka pa sa pera. Kaya kung ako sa'yo, check out mo na!